Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Boyanul Quran wal Hadisor maze asó bái bondú ókkol beggún aram asó, Allah dile mui yó aram asó, mui Muhammad Naser. Toi yátti ekkán mui foto tuillóm de, yánor mutaleb zodi honíkkattí honó uggwá báiyottí endilla sual asé de óile, incállah mui yán sual nogoríbar age buzái dom de. Toi yánor maze foto, yánor maze hoódde hondilla, kacce, kaiye, kacce hoóde uggwá lomiyo bono, kaiye hoóde uggwá lomiyo, kaiya hoóde uggwá lomiyo, cen hoóde uggwá lomiyo, mui hoóde uggwá lomiyo, cang hoóde uggwá lomiyo, Rakhain hoóde uggwá lomiyo. Hotá buzzó né báiyain? Ere zendilla leikké héndilla hoómot duwano. Abar yar baade nisottí zennó lamba cúr asé, íbar maze hoódde Rohingya lomiyo miyazi. Hé, Rohingya lomiyo miyazi le. Tayenza lomiyo, Tayenza lomiyo tamiyo ba. Hoóde Rohingya hoóde zat ibá yó uggwá Tairensar bútore, uggwá Tairensar zat ibá. Uggwá tará yó uggwá Tairensa zat. Mani kaiye zendilla Tairensa, kaiya zendilla Tairensa, mo zendilla Tairensa, cang zendilla Tairensa, cen zendilla Tairensa, Rakhain zendilla Tairensa. Hoóde Rohingya lomiyo miyazi le. Taiyenza lomiyo tamiyo faicazi. Hoóde itará yó uggwá Tairensa lomiyo bono, itará yó Tairensar bútore, itará Tairensar baáre no eng hoódde. Hotá buzzó né báiyain? Toi yá nisottí lekédde Nainge do, Nainge do Dutiya wonji, Nainge do Dutiya wonji cók ne, Kakweri wonji, Kakweri wonji. Ere zennúa niki tuáñra subi dekóra, zennúa subi dekó, zennúa foto asé yá, tóile híbar nam. Tóile Nainge do Dutiya wonji cók ne. Hoóde Barmar maze zennúa niki dui lombor wonji asé, híba loiyóre, abar Kakweri wonji, Kakweri wonji. Tóile ibár yá zennúa fotor maze asé, íba yá, íba óilde Kakweri wonji. Uba Sue bóle, Uba Sue. Ibár torofottí iín zade ekkubare coña goijjé deri uano, mani thók goijjé debo. Rohingya hoóde íba Tairensar bútore, Rohingya hoóde íba yó uggwá zat, Rohingya Barmar maze zedún zat asé, hér bútore Rohingya yó Tairensa engo tosar duwano. Toi héng hoódde íba óilde Nainge do Dutiya wonji cók ne, Kakweri wonji Uba, Uba Sue. Hotá buzzó né? Uba Sue bóle itar nam. Tóile eddúror maze mui hotá bon gorong, golot solot óile maf gorí diba báiyain. Assalamu alaikum. ကျမတို့ပြောချင်တာက ဒီမှာကျမတို့လုံးဝနေလို့မပျော် စားလို့မပျော်ဖြစ်နေပြီ။ ကျမတို့ကိုကောင်းတဲ့နေတစ်ခုရွေးပေးပါ။ ဒါပေမဲ့ဒီနေရာတော့ကျမတို့မနေချင်ဘူး။ ရသေ့တောင် ဘူးသီးတောင် မောင်တောမြောက်ပိုင်းတောင်ပဲဆို ကျမတို့နေလို့မရတော့ဘူး။ ကျမတို့တိုင်းရင်းသားရှိတဲ့နေရာကို များများကြီးရှိတဲ့နေရာကိုပဲကျမတို့ကလိုက်ပို့ပေးပါ။ ကျမတို့တောင်းဆိုချင်တာကဒါပဲ။ အခုရောအဆင်ပြေလား၊ နေရထိုင်ရ စားသောက်ရတာ။ အခုကအဆင်ကဒီလိုပါပဲလေ။ အခုကျမတို့ကတစ်ခုလည်းမပြောဘဲ အဆင်တော့မပြေပါဘူး။ အေးပေါ့၊ လုံခြုံရေးရောစိတ်ချရတယ်ပေါ့။ လုံခြုံရေးလည်း ကျမတို့ကဒီနေရာလေးမှာ လုံခြုံရေးဘယ်မှာရှိနေလဲ ကျမတို့မသိပါဘူး။ ရှိတော့ရဲစခန်းတို့ရှိပါတယ်။ တဲ့ဖေကဘယ်မှာသွားနေရ ဘယ်မှာနေတော့ ကျမတို့မစိတ်ချမနေဘူး။ အခုမှနေနေ တစ်ယောက်နှစ်ယောက်ပဲဒီနေရာလေးမှာလာပြီးတော့ လုံခြုံရေးစောင့်ပေးပါတယ်နေ။ မနေ့ကကျမတို့လုံခြုံရေးပဲ ဟိုမှာရှိကစခန်း ကလေးကဒီတစ်ယောက်ပဲရှိပါတယ်။ ဘာလို့လုပ်ထားပြီးလာရတာလဲ။ ဘာဖြစ်လို့ ကုလားတွေကြောက်လို့လာတာပါ။ ကုလားတွေကနေ့တိုင်း ဓားနဲ့ သေနတ်နဲ့လာပြီးတော့ သမီးကလုံခြုံတဲ့နေရာ ကြောက်တာ ကြောက်ပါတယ်။ သမီး E RSO-r maasudar kuñuror fuain ókkol, Mog hotá buzón né? Ere tuáñrar ma ne, tuáñrar hála ókkol, RSO-r ma ne kiriya? RSO-r ma Moóniye ki hoódde fúnor né? Hé? Mondu busi dong ma, lunge nilo miya bu hoódde, lunge táki faittám no hoódde. Mondu busi dong, tarar Mog zati adiya fúndaiba, lunge táki faittám no hoódde. Zere añárar adiya fúndar thal zere beci asé, tairensa ókkol beci asé, ere añárare foóñsai do. Añára murár mazé táki de koum, fun no dúi de koum, murattí lota fata siri háitam de koum. Tóre ma tong de ma hoódde murár mazé ze fata utor lota fata aní hái no faille, hálor mazé ze de dekki añára fuk zuk aní tuai feñça hái no faille, añára ere lúnge táki faitam no. Ere ARSA bagór fuain asé hoódde. ARSAr bagór fuaintor zoriya añára Mondu Busidongor mazé lúnge tuthule meni ne hoódde. Buzó né mor hotá? Ei hálar, hálar Mog Sudanir ARSA Mogore saport gore de gulamor fuain. Abu Jahillor nosol. Fúni sa. ARSAr maire endilla de. ARSA ye endilla maille kuñur mara hó mare de. Añárar gura gara fuain loi, añárar ere Mondu Busidong añára attái no faijjum. Ere 90% Musolman. Añára 2% aní ki ere 5% aní Moge gine Mondu Busidong iyanor mazé táki no faijjum. Añára thairens okkol zere Mog adiya fundo bici asé ere. Añárare loi zogói, añárar zannane ki hefazot goró hoddúa. Moge. ARSA hoóde ibá hoille fiça sasá na bala. Tuáñrar ARSAr guru sur hudúkka 80 bosór fun diyat félai dila de. Mogor galottú honódin eilla ekkán fúnai faijjíla né? ARSAr bái ende dóri kuallan saisá mare de Mogor lati, mura bútore bani. Buijjó né? Tuáñrare egin deháile fool ói zaiba goi, Masudar guru solok. Tuáñrare zogde zodi Arkanot zai Mogor kuallan sai mariba. Tuáñra ure nizor zati hudúkka leça fuñsa, har beça mori giyé, har fua mori giyé, ek familittu 10 zon, 12 zon mori duwá, maiyafuain mazur, Bangladecor kemfor mazé rari duri asé. Eginore zulum gori bela uiththó de né Masudar Abu Jahillor nosol ARSA. Party bana fore de nizor maa boinontur bodola Mogottú kaferottú loi bela bana fore de party. Nizor zatire, nizor koumore zulum gori bela party bana no fore, Masudar kafer ARSA. Sak pagaillo koi mata ARSA.